Oui, il y a un conquête. Oui, bonsoir, ça serait 2. Voilà, bien sûr. Et salut à tous. Oh putain. Les gens qui nous regardent doivent dire ça, ils sont malades. Oh oui. Bon, demande ça, toi. Dans les pays lointains. On dit quoi? On dit quoi? On dit. Donc voilà. Ami Joe. Et nous on vous dit quoi? À bientôt. Des gros porcs et toi chef. Notre vie pour qu'on signe. En train de faire des gros porcs. C'est bien gras, les amis, ça passe crème. Une note de 7 sur 10. Everywhere! Champion in the world! Une tuerie. Hamdouli là. Perfecto. En tout cas, aimez, à liker, à partager. Nous, on vous dit quoi? Vous pourrez nous envoyer tout ce que vous voulez, même du plastique, tout et n'importe. D'ailleurs, mais. Donc voilà. Remigio, pectoraux, peto 84 et yes. Remigio pectoraux et peto pectoraux. Petit Burgers Best Challenge avec seulement 6 € et on vous fait le défi 100 nuggets. Chacun nous se fera un défi à 200 nuggets. Cop. On aura bientôt des nouvelles qui arrivent. Alors les 500 pouces bleus, on fera le big. Ça veut dire qu'avec les 5,60 €, on va devoir faire le plus gros burger biceps. Peto pectoraux, remigio pectoraux, peto pectoraux. Alors en fait, Parce que. les petites milles c'est la vie. Et n'oublie pas, big biceps, petit pec grandira et petit biceps finira. N'hésitez pas à venir nous poser sur Snapchat, Instagram les questions. On se Instagram et Twitter, les liens sont dans la description. Abonnez-vous. Déjà abonnez-vous à la chaîne, surtout n'oubliez pas, nous on est là, on est présent. Eh ben nous, les dents. Paul Gicht. Oh l'enculé.